Аван тус-тӑванӑмӑрсем, самана авӑрӗнче пирӗн кӑларӑм вӑхӑчӗ ҫитрӗ. Тинӗс хумӗ пек пирӗн пурнӑҫ, вӗҫсӗр ҫаврӑм пек пирӗн ҫул, хумсемпе хумсем ма тӗл пулмӗҫ, тен тӗл пулӑпӑр тепӗр чух. Ҫак йӗркесене шӑрҫаланӑ паллӑ хисеплӗ ҫын пирӗн паянхи хӑна. Виталий Петрович Никитин 1940-мӗш ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Шупашкар районӗнчи Станьялта ҫуралнӑ. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика институтне пӗтерсен тӗрлӗ шкулсенче чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентнӗ. Ҫамрӑк коммунист, Коммунизм ялавӗ, Советская Чувашия хаҫатсенче ӗҫленӗ. 40 ҫул ытла Чӑваш патшалӑх университетӗнче тата Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче тӑрӑшнӑ. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче литературӑпа фольклор уйрӑмне ертсе пынӑ, чӑваш таврапӗлӳҫисен пӗрлӗхне, чӑваш халӑх хуралне йӗркеленӗ, Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ пулнӑ. Чӑваш сӑмахлӑхӗпе литературине вӗрентмелли кӗнекесен, сӑвӑ-калав пуххисен авторӗ, чӗлхе ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ, Чӑваш Ен аслӑ шкулӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, тӑван ялӗн хисеплӗ ҫынни. Виталий Петрович, эсир Чӑваш Республикинчи тӗрӗсрех каласан чӑваш халӑхӗн пурнӑҫӗнче тесен тӗрӗсрех пулать пуль. Нумай ҫӗнӗ япаласем, ҫӗнӗ пӗрлешӳсем пуҫарса янӑ ҫӗре хутшӑннӑ. Тен, хӑвӑр та ҫакна пуҫаракансенчен пӗри пулнӑ тесен тӗрӗсрех пуль. Калӑпӑр, Чӑваш наци конгресӗ е Чӑваш халӑх академийӗ е Чӑваш Республикинчи тавра пӗлӗҫӳсен пӗрлӗхӗ пурне те йӗркеленӗ ҫӗре эсир хастар хутшӑннӑ. Чӑн малтан наци конгресӗ пирки калаҫас килет. Паян эсир наци конгресӗн ӗҫне чӗрӗк ӗмӗр иртнӗ хыҫҫӑн виҫ сӑмахпа мӗнле хакланӑ пултӑрччӗ? Наци конгресӗ вӑл самана хистенипе ҫуралнӑ япала. Ун умӗн малтан Яковлев обществине тума пӑхрӑмӑр. Памарӗҫ. Унтан вара центр пулчӗ, икке пайланса кайрӗ, ЧОКС теттӗмӗр. Хирӗҫсе харкашса пурӑнас пулмасть тесе вара эпӗ чӑваш халӑх хуралӗ тӑвасшӑнччӗ. Сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн та каласшӑн пулчӗ, пурте ӑнланмалла конгресс сӑмахпа. Вӑл 92-мӗш ҫулта пӗрремӗш съезчӗ пулчӗ, анчах пуҫланас ӗҫӗ чылай малтан пуҫланнӑ. Пытармасӑр калатӑп, халь ватӑ пуҫпала тӗрӗссине калама пӑштах ытла хӑтанса лармасан та юрать. Конгресс тӑвас тесе эпӗ чӑвашсем пурӑнакан вырӑнсене пайтах тухса ҫӳренӗ. Верховный Совет ӑнланчӗ. Кубрев ун чухне пуҫлӑхӗ ӑнланчӗ, хӑй ҫине илчӗ эпир председательне. Депутат, депутата Атнер Хусанкая лартаршӑнччӗ. Пирӗн хушӑра унтан паллӑрах ҫын пулман. Ашшӗ-амӑш ячӗ те, хӑй те ун чухне хальхи пек мар ҫамрӑк. Вара вӑл килӗшрӗ, анчах ку пӗр хӑй председатель, оргкомитет председателӗ пулчӗ. Эп калап, йӗркеллӗ иртрӗ. Хальхи, хальхи мӗнле хак палла? Тӗрлӗ ҫын тӗрлӗ хак парать ӗнтӗ. Хӑвӑнтан ҫулӗ сикме ҫук. Конгресс та сикеймест. Пирӗн анчах мар, ытти вырӑнта та. Анчах та конгресс чи пысӑк, халӑхӑн чи пысӑк мӗне пӗрлешӳ пулнӑран татӑклӑ сӑмах каламалла. Ну, хальлӗхе вӑл калама тытӑнсарах тӑрать. Калӑпӑр, пӗр вӑхӑт унта халь пирӗнпе пӗрле ҫук ӗнтӗ вӑл Геннадий Николаевич Архипов ертсе пынӑ чухне вӗсем шӑртланса та пӑхрӗҫ-ҫке-ха. Патшалӑх структурисемпе, влаҫ органӗсемпе пӗр чӗлхеллӗ пулса ваҫ-ваҫах ӗҫлемерӗҫ. Тен, ҫавӑнпа та хӑй ҫак тапхӑрта йывӑрлӑхсем ытларах пулчӗҫ пуль конгресӑн ӗҫӗнче. Тен, пӗр сӑмах тупса пӗр чӗлхеллӗ алла-аллӑн ӗҫлемелле шӑпах. Пӗрремӗш тапхӑрта Унран та йывӑрлӑх, йывӑртарах пулнӑ. Каламастӑп, пурте лайӑх пулнӑ тесе. Иккӗмӗш съездра Валерий Туркай нумай ӗҫлерӗ, вице-президентчӗ. Виҫҫӗмӗшне Олег Цыпленков ӗҫлерӗ. Пире пӗр, пӗр съезда Шупашкарта вырӑн паман вӗт-ха. Ниҫта ирттерме памаҫҫӗ, хӑнасене йышӑнма памаҫҫӗ. Вара хаҫатра ҫыртӑмӑр. Ҫапла-ҫапла Пулӑшма пултаратӑр. Чӑн малтан больницӑран генерал пычӗ. Тихонов. Ҫулхи Тихонов пычӗ. Укҫа пачӗ. Ыйтса пӗлчӗ, укҫа пачӗ. Вӑл хӑрушсӑрлӑх генералӗ. Тӗрлӗ тапхӑр пулнӑ наци конгресӗн. Тӗрлӗ тапхӑр. Иккӗмӗш тапхӑр Архипов Гена ман вӗренекен хӑй вӑхӑтӗнче эп ӑна хам пата кафедрӑна ӗҫлеме илесшӗнччӗ. Кайран Абрамова илтӗмӗр. Чунӗпе вӑл ҫунатчӗ-ха чӑваш чӗлхишӗн те, ырӑ ӗҫшӗн те, анчах та малалла ӳсмерӗ, талпӑнмарӗ. Чӗлхе кӑна вӑл пӗр ыйту кӑна. Вӑл палӑрса, ҫилте палӑрса тӑракан ыйтӑвӗ кӑна. Анчах та пӗлтерӗшлӗ чи пысӑк ыйтусенчен пӗри вӑл. Чи пӗлтерӗшли вӑл тесе калама ҫук. Чӗлхе пач пӗлмесен те еврейсем ни итӗшне пӗлмеҫҫӗ, ни тепӗрне пӗлмеҫҫӗ, анчах вӗсем хӑйсен ӗҫне тӑваҫҫӗ. Питӗ хӑватлӑ ӗҫ Эппин чӗлхе пӗрремӗшӗ мар. Тӗрӗссипе каласан, конгресс кӗлмӗҫе тухма пуҫларӗ. Пӑхӑр-ха ун виҫҫӗмӗш кӗнекине, пысӑк хитре кӑларнӑ. Унта ведь ҫурри ытла укҫа пар тесе ҫырнӑ хутсем. Шел пулин те. Ӑслӑ пулсассӑн ун пекке палнӑ нумай пулсан та кӑлармалла мар ӑна. Ун вырӑнне кам пулӑшнӑ, вӗсене пысӑк саспаллисемпе ҫырса тав тумалла. А эп хӑй вӑхӑтӗнче ҫавӑн пек ыйту лартнӑччӗ. Конгресс ҫурчӗ ҫинче конгреса кам чӑнласа пулӑшнӑ, вӗсен ячӗсем хӑма ҫинче тӑмалла тесе. Ҫапах та паян эсир конгресс ҫуртне, конгреса пырса ҫӳрекен ҫын е ун пекех мар? Нумай пулмасть мана Анатолий Ильич Ухтияров чӗнсе калаҫрӗ, чей ӗҫтерчӗ, грамота хисеп хучӗ пачӗ. Эп унта яланхи лапа чиркерӗм. Эпӗ унта ӗҫленӗ чухне хисеп хучӗ тесе тунӑччӗ хутне, а вӗсем каялла ҫаврӑннӑ хисеп грамоти тесе. Пурте ӑнланччӑр тенӗ пуль? Эпӗ кӑштах шӑрпӑкларах ҫутӗҫ министерстви мана тӑваттӑмӗш хут почетный грамота парсан пӗрне тавӑрса патӑм. Эпӗ ун пек тӑват хут герой мар ведь. Ӑна астӑватӑп-ха чӑвашла ҫырман тесе. Кунта чӑвашлах тумалла йӗркеллӗ. Ну, вӑл каласа пачӗ, эп сӑнаса пыратӑп мӗнле ӗҫленине. Тирпейлӗ хальлӗхе, мӗнле вырӑсла каласан, стабильно, тикӗссӗн. Ну, манӑн хамӑн чӑрсӑрлӑхпа пӑртак хӑюллӑрах курас килет. Халь ӗнтӗ ҫак республика тулашӗнчи хамӑр Раҫҫейри тата хӑш-пӗр ҫӗршывсенчи наципе культура пӗрлӗхӗсем, автономисем вӗсене ытларах чухне ҫӗр урлӑ иртсе каҫса кайрӗҫ. Вӗсен ӗҫ-хӗлне эсир хаклама пултаратӑр, мӗнлерех ӗҫлеҫҫӗ вӗсем? Паян хутшӑнусем пур-и вӗсемпе? Эп унта ӗҫленӗ чухне 88 пулнӑччӗ. Эп ӑна кӗнекере те палӑртса хӑварнӑччӗ. Халь вӑл Халь вӗсемпе ҫыхӑну тӑвасси ыйту мар. Ун чухне телефон ҫук, ун чухне хальхи пек интернет ҫук. Кайса паллашмасӑр, адресне илмесӗр ҫыхӑну тытма пулмасть. А халь вӑл вырӑн ҫинче выртсах унӑн телефонне те, унӑн биографине те миҫесен пурне пӗлме пулать. Вырӑн-вырӑн питӗ вӑйлӑ ӗҫлетчӗҫ. Ӗлӗкех вӑйлӑ ӗҫлетчӗҫ. Конгресс тунӑ чухне пушкӑртсем маларах хускалчӗҫ. Алексей Кондратьев вӑл питӗ хисеплӗ ҫынччӗ. Иван Тарасов ӳркенмесӗр чупса ҫӳрекен вӗсем питӗ нумай пулӑшрӗҫ. Чӗмпӗрсем маттур пулчӗҫ. Кайран Чӗмпӗрсем питӗ маттур пулчӗҫ. Анетта Александр Николаевич, эп тутар чӑвашсене ытлашши мухтаймастӑн. Хыҫҫӑн тетӗп-ҫке, чӗмпӗрсем хыҫҫӑн, пушкӑртсем хыҫҫӑн. Вӗсем пӑртак чеерех, кайран майӗпе кӑна вӑранчӗҫ. Чӗмпӗрсем маттур пулчӗҫ. Конгресс республика валли мар, ытларах тулай чӑвашсем валли кирлӗ. Республикӑра хамӑр влаҫ пур. Калаҫу пуҫламӑшӗнче эсир палӑртса хӑвартӑр-ха, ун чухне пӗр-пӗрлӗх йӗркелеме пуҫланӑ, калӑпӑр, ЧОКС текенни тата ытти тата асӑнса хӑварма пулать Чӑваш аталану партийӗ текенни пурччӗ. Халь те пур-ха ӗнтӗ вӑл хут ҫинче ахӑртнех. Анчах та вӗсем пурте пӗр вӑй пулса наци конгресӗ тавра ҫапах та пӗрлешмерӗҫ-ҫке. Паян кун та вӗсем хӑйӗн енӗпе, хӑй еккипе ӗҫлесе пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Мӗншӗн пӗрлешес мар, пӗр вӑй тӑвас мар? Кунта темле пысӑк сӑлтав ҫук. ЧОКС просто вырӑсла каласассӑн унӑн ертӳҫи мӑнтайланса кайнинчен килчӗ. Эпӗ кам? Пучах хаҫата пӗччен кӑларма пуҫларӗ. Кашни хаҫатӗнче унӑн портречӗ, Станьял сутӑнчӑк ял ҫынни, тепри ун пек ҫын тесе ҫырма кам килӗшет? ЧАП партийӗ эп унӑн уставне йышӑннӑ чухне пухӑвне ертсе пынӑччӗ, но ун чухне тӳрех каларӑм, эпӗ ЧАП партине кӗместӗп. Уставне хам йышӑнтартӑм пулсан та ҫырма эп ҫырман, эпӗ пухӑвне ертсе пынӑ. Ӑна лайӑх астӑватӑп. Эпӗ Чӑваш Ен хаҫатӑн иккӗмӗш номерӗнчех ун пирки ҫырса кӑлартӑм. Парти, парти ниепле те наци палли тӑрӑх пулаймасть. Тутар партийӗ, чӑваш партийӗ, еврей партийӗ. Ун пек мӗнле япала вӑл? Парти, парти вӑл ун пек идейӑпа, ун пек принципа тусассӑн ирӗксӗрех харкашуллӑ пулассӑн туйӑннӑ. Ун чухне ҫавӑн пек туйӑнатчӗ мана. Иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче пирӗн республикӑра харӑсах эп астунӑ тӑрӑх виҫӗ академи йӗркеленсе кайрӗ. Наци академийӗ, халӑх академийӗ тата Техника енӗпе пулчӗ. Ӑслӑлӑх, наука академийӗ. Инженерно-технологический. Паян кун, шел пулин те, патшалӑх шайӗнче пирӗн академи ҫук. Пирӗн республика, тен, пӗлместӗп, тивӗҫех мар-и академи тытса тӑмашкӑн. Анчах та халӑх академийӗ ӗҫлесе пырать, хӑйӗн ӗҫне тукаласа пырать те тусах пырать. Мӗнле хаклатӑр эсир? Эпӗ ун чухнех вӗсен тавлашӑвне кӑмӑллӑ пулмарӑм. Унта ытларах хӑйсен чапӗшӗн, укҫа-тенкӗллӗ вырӑншӑн тавлашни тухса карӗ. Халӑх академийӗ интереслӗ. Ҫынсене академик ячӗ килӗшрӗ-ши? Академик ятне эпир паман. Ӑна Улатӑрти краеведсем пачӗҫ. Ман ҫыру халь те пур упратӑп эп. Мана националист темскер мухтанчӑк тесе айӑпласран хӑраса. Улатӑр вырӑсӗсем питӗ уҫӑмлӑ, мӗн вӑтанса тӑратӑр. Пар академи ятне и все. Килӗшрӗмӗр. Паян вара пирӗн 300 ытла халӑх академикӗ шутланса тӑрать. Ҫак пӗрлешӳ. Вӗсем халь СССР наукӑсен академи шайне ҫитнӗ. Унта 300 член пулнӑ. Кунта та пирӗн ҫавнашкал. Вӗсен 300 членӑн личный харкам ямшӑк водитель, повар, секретарь тата ытти те. Тата питӗ пысӑк укҫа. Ну, вӗсен пирӗн 300 академикӗн ни вӑл, ни ку, ни лешӗ ҫук, анчах кӗнекисене ҫапах кӑлараҫҫӗ. Мана ҫавӑ савӑнтарать. Вӗсем хӑйсен укҫипе ни храмран ним ыйтмасӑр ӗҫлеҫҫӗ, ӗҫлеҫҫӗ, начар мар япаласем кӑлараҫҫӗ тепӗр чух. Унсӑр пуҫне вӗт-ха пирӗн таврапӗлӳҫӗсен пӗрлӗхӗ пур. Вӗсем ҫак халӑх академийӗпе пӗрле алла-аллӑн ӗҫлеҫҫӗ. Ну, вӑл ҫуралнӑ, мӗнле ҫуралнӑ? Малтан таврапӗлӳҫӗсен союзӗ йӗркеленчӗ. Йӗркелерӗ эсир ӑна. Кайран унта питӗ тӗрлӗ халӑх. Шкул ачинчен пуҫласа ват ҫын таран. Ӗмӗрне колхоз председателӗнче ӗҫленӗ ҫын е Василий Дмитриевич Дмитриев академик, тӗпчевҫӗ, вӗсем пӗрте пӗр союзра. Майлӑ мар терӗмӗр, тавай пӑртак сумлӑраххисене чӑн-чӑн наука, ӑслӑлӑх академик ҫыннисене уйрӑм академисем уйрӑлса кай, уйӑртӑмӑр. Ӑнланмалла. Ҫӳлти шайӗ пулчӗ. Кайран пӗр хушӑ килӗштерсе ӗҫлеттӗмӗр. Вӗсем халь тӗрӗссипе таврапӗлӳ ҫинчен пурӑнайман. Лев Ефимов доктор ҫине тӑнипе пирӗн краеведсен съездне пусма шутларӗҫ. Академиксене вӑл палӑраххине йӑлтах кунта мар, эпӗрлере пуҫтарӑпӑр тесе тӗпчев институтне ӑсатрӗ. Но пирӗн краеведсем шанчӑклӑ. Наци библиотекинче пысӑк зала туллиех тулнӑ. Эп вара пӗлтертӗм, ку начар япала мар. Академиксем пирӗнтен уйрӑлчӗҫ. Вӑрттӑн тухса тарчӗҫ, качча тухрӗҫ. Ҫак таврапӗлӳҫӗсем хатӗрлесе кӑларнӑ кӗнекесем вӗсем ӗнтӗ ытларах чухне пӗр-пӗр ял тӑрӑхне хаклаҫҫӗ, пахалаҫҫӗ, унти ҫынсем ҫине каласа кӑтартаҫҫӗ, тавралӑха сӑнлаҫҫӗ тата ытти те. Унсӑр пуҫне ҫак халӑх академи тата таврапӗлӳҫӗсем пуҫарнипехчӗ пулас, пӗр вӑхӑт 50 томлӑ чӑваш энциклопедине кӑларасси пирки сӑмах-юмах пыратчӗ. Халь ҫак ӗҫ-пуҫ вӑл пырать-ши ӑна, кам та пулин тӑвать-и? Пирӗн халь пӗр-ик район хӑйсен энциклопедисене кӑларайман-ха. Ман шухӑшпа, ҫавна пӗрремӗш хут кӑларнӑ хыҫҫӑн хӑш-пӗрисем иккӗмӗш хут кӑларчӗҫ, Элӗксем, Патӑрьелсем. Вара пӗтӗмпе энциклопедисене тӳрлетнӗ, пуянлатнӑ хыҫҫӑн пӗр стандартпа, пӗр формӑпа номерлесе алфавит тӑрӑх тепре кӑлармалла. Вӑл ӗнтӗ академи хӑйне илсен-и е патшалӑх ӗҫне илсен-и лайӑх япала пулатчӗ. Тен, хӑҫан та пулин ҫапах та ку ӗҫе гуманитари институчӗ те хутшӑнӗ, ку патшалӑх шайӗнчех. Гуманитари институчӗ тахҫанах хутшӑнмалла вӑл ӗҫе. Хӑй вӑхӑтӗнче «Ҫамрӑк коммунист» хаҫат вӑл республикӑра чи хӑватлӑ хаҫат, чи хӑюллӑ хаҫат пулнӑ тесен те тӗрӗс пуль, мӗншӗн тесен унӑн тиражӗ те 100 000 урлӑ каҫса кайнӑ хӑй вӑхӑтӗнче ҫаплах те пӗлетпӗр. Ҫак хаҫатра эсир ӗҫленӗ. Малтан тӑлмачра ӗҫленӗ пек астӑватӑп, кайран журналистра ӗҫленӗ. Анчах та кайран ҫапах та эсир журналистика ӗҫӗнчен тӗрлӗ сӑлтава пула писнӗ, вӗрентӳ ӗҫне куҫса кайнӑ, ытларах литературӑна сулӑннӑ. Куҫасси мӗнле пулчӗ? Михаил Яковлевич Сироткин мана таҫтан аса илнӗ. Вара мана вӑл аспирантурӑна чӗнчӗ. Кунта пӗрремӗш хут аспирантура уҫӑлнӑ. Мӗншӗн аса илнине ӑнланатӑп. Эпӗ ун патӗнче пӗрремӗш хут диплом ӗҫӗ пек япала ҫырнӑ. Унччен пединститутра диплом ӗҫӗ ҫыртарман. Эпӗ журналистикӑна япӑх Ӗҫ тесе шутламастӑп-ха ватӑ пуҫпа та. Эп шутларӑм та, тен, ҫапах та ун чухне те, халь те ҫаплах калама пулать-ха ӗнтӗ. Ирӗклӗ сӑмах калама йывӑр пулнӑ-ҫке хаҫат-журнал страници. Тен, ҫавӑнпа та ҫыхӑннӑ пуль тесе вара яланах сӑмаха тӳрремӗн калама хӑнӑхнӑ. Сусмет пирки, Митта Весей пирки ҫырнӑ материалсене Михаил Николаевич лартмарӗ, ҫулталӑк выртатчӗ. Юлашкинчен 10 страницӑран ҫур страница пичетлерӗм. Ун чухнехи лару-тӑру пирки политика ҫапла пулнӑ, идеологи ҫапла пулнӑ. Ҫавӑнпа лартман. Эп ӑна ӑнланнӑ ӗнтӗ, мӗнле ӑнланман? Ман ларттарас килнӗ-ха, мӗн тӑвас-ха? Ҫук, эпӗ унтан хаҫатран ҫиленсе кайман. Тата ман ҫакна палӑртса хӑварас килет, эсир тӗрлӗ вӑхӑтра вӗрентӳ кӗнекисенче те, ытти ӗҫсенче те ҫӗнӗ сӑмахсем нумай шухӑшласа кӑларнисем те пур. Паллах, вӗсене хӑш-пӗрисем кивелнӗ малтан пулнӑ сӑмахсемех-ха вӗсем, вӗсене ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратнӑ, анчах та хӑвӑр шухӑшласа кӑларнӑ сӑмахсем те нумай. Хӑш-пӗрисем вӗсем, паллах, литературӑна кӗрсе кайрӗҫ, теприсене, тен, ҫыравҫӑсен те. Унти пекех кӗрсе пычӗҫ. Асӑнар-ха ҫав хӑш-пӗр сӑмахсене. Вулавӑш сӑмаха. Малтан вуламӑш сӑмаха пӗрремӗш хут усӑ курнӑ чухне Ульяновскра Чӗмпӗр хаҫатӗнче тахши вуланӑ та елек панӑ, вара хаҫата яман. Тиражне касмалла пулнӑ. Мӗншӗн тесен пӗрремӗш страницӑрах Карамзин вулавӑшӗнче тӗлпулу иртнӗ. Хо, мӗнле сӑмах? Редактор Ромашкин питӗ маттур ачаччӗ, но итлес пулать, вара пӗр пайне каснӑ. Ахаль ирӗклех усӑ кураҫҫӗ. Кунта каласа хӑварам, вӑл ҫӗнӗ сӑмах туни, чӑвашлатма тӑрӑшни вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ мар. Тӗллев кунта чӗлхе тасалӑхӗ пирки, чӗлхене юратасси, ӑнланасси пирки пулнӑ. Эп студентсене те сӑмахсем шыраттарнӑ. Сана лекмен пулнӑ ун пек ыйту. Туалет чӑвашла мӗнле? Чайная, столовый чӑвашла мӗнле? Эх, пуҫа ватаҫҫӗ, ҫыраҫҫӗ, тем тӗрлӗ интереслӗ мӗнсем тӗслӗсем параҫҫӗ. А никам та ашмарӗн словарьне пӑхман. Шунтӑ пур вӗт-ха, пӑхӑр-ха теп, ашмарӗн словарьне. О, вӑл чӗлхене юратма вӗрентесси, вӑл чӗлхе пуян, чӗлхе лайӑх, хитре тени кӑна мар. Вот ҫакӑн пек пӗчӗк ҫекӗлӗпе вӑлтапа ҫаклатни те интересленсе каять ҫын, шырать. Сирӗн унпа эп студентсене задача лартнӑ. Эсир мӗнле филологсем чӑваш чӗлхине хӑвӑр хыҫҫӑн пӗр сӑмах хӑвармастӑр пулсан Вот. Уна эс манса кайман. Вот вӑл чӑваш чӗлхинче сӑмахӗ те нумай-ха. Но эс вӑл сӑмаха шырани паха. Виталий Петрович, аса илес пулсан та студентсем эсир 30 ҫул ытла тӗрлӗ аслӑ шкулсенче, университетра, патшалӑх университетӗнче, педагогика университетӗнче вӗрентнӗ. Студентсем паллах ӗнтӗ самани улшӑнса пынӑ май вӗсем улшӑнса пычӗҫ пуль. Шел пулин те, паянах калӑпӑр тӳрех ыйтсан, пирӗн пата килекен студентсем те виҫӗ чӑваш поэтӗн ятне асӑнайманнисем те пур. Эс мана чӗлхерен туртатӑн та ман хальхи ача-пӑчана ятламас килмест. Вӗсем сирӗн вӑхӑтринчен ҫӗрпе-пӗретпе мар, ҫӑтмахпа тамӑк пекех уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Сирӗн вӑхӑтра эпӗ ырлӑх курса кӑна пурӑнтӑм. Халӗ урӑх самана. Халӗ пединститутра экспедицине кайсассӑн вӗсене хутаҫпа ҫурран ялтан яла уттараймастӑн. Кашни магазин умне кӗрсе вӗсен шерпет сыппала, премӗк ҫимелле. Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӑл пуҫланса кайсанах пурччӗ литература пӗрлешӗвӗ, студентсен пӗрлешӗвӗ. Эпӗ чухне унтанпа та 27 ҫул иртсе кайрӗ ӗнтӗ, вӑл питӗ хӗрӳ ӗҫлетчӗ. Эпир те тухса ҫӳренӗ тӗрлӗ вырӑнсене, поэтсем ҫуралнӑ вырӑнсене, шкул ачисемпе тӗл пулусем йӗркелеттӗмӗрччӗ, хамӑр хайланӑ ҫырнӑ сӑвӑсене вулаттӑмӑрччӗ. Те савӑнатчӗ, те савӑнмастчӗ ҫамрӑксем, пӗлместӗп, анчах та кӗтетчӗҫ пире вӗсем. Эпир хамӑр та хавхаланаттӑмӑрччӗ. Эс тӗрӗс каларӑн, Ҫӳлҫунат чи ватӑ, чи анлӑ, чи пултаруллӑ ӗҫленӗ литература пӗрлешӗвӗ. Литература пӗрлешӗвӗсем халь те пур, райхаҫатсен ҫумӗнче, уйрӑм шкулсенче, но Ҫилҫунат пек пысӑк пӗлтерӗшлӗ литпӗрлешӳ пуррине эп халь пӗлместӗп. Пединститутра хунав пӗрлешӳ пурччӗ, Александр Мефодьев кайнӑранпа ӗҫлетчӗ, эсӗ пӗлместӗп. Экспедицисем мӗн чухлӗ. Ман ҫакӑн пек тетрадьсем, тачка тетрадьсем, пӗр пекрех вӗсем, 250 килте. Вӗсенчен пӗр вӑтӑршӗ-аллӑшӗ студентсем ҫырнисем, экспедицири ҫул дневникӗсем. Акӑ Силпи ҫӑлкуҫӗсем 80-мӗш ҫул. Эс Силпире пулнӑ? Ку, паллах, Пухса ил. Силпире Пушкӑртстанри ӗҫ-пуҫ. Остер. 88. Эпӗ Украинӑра Ҫеҫпӗлтерпе темиҫе хут пулнӑ. Акӑ 91-мӗш ҫул. Самара, Пушкӑрт, кӑна пӑха-пӑх, ӑна студентсем ҫырнӑ. Тӗрлӗ алӑллӑ студентсем, студенткӑсем пек туйӑнчӗ кунта хитре шӑрҫаланӑ. Эс ҫырни тупаймарӑм. Ун чухне сан вӑхӑт пулман ҫырмашкӑн. Эсӗ пирӗн Вутҫуль театрӗн директорӗ. Мӗнле майпа эс директора лартӑн? Директорӗ, режиссерӗ. Паллах, анчах та ҫамрӑк театра юратакан ҫамрӑксемпе пӗрле нумай Пурӑнма хушатӑп, лартнӑччӗ Вутҫуль театр. Эсир Кӑлканне темскерпе Тутар Республики Пушкӑрт Самар тӑрӑх ҫӳрерӗр. Халӑх юратса йышӑнатчӗ. Хальхи ачасем ҫӗнӗ пурнӑҫ валли ӳсеҫҫӗ. Вӗсем ман пек выҫӑ ҫӳремеҫҫӗ. Вӗреннӗ вӑхӑтра Атӑл хӗрринче кимӗ айӗнче ҫывӑрмасть общежити пӳлӗм ҫук пирки. Вӗсен скверсенче, мар. Скверсенче сӑвӑ каласа ҫӳресе вӑхӑт ирттермеҫҫӗ тет. Конечно, вӗсен халь урӑхла ашшӗ-амӑшӗ вӗрентекенсен пӑртак ҫирӗпрех, тимлӗрех пулмалла-ха та. Кашнинпе, тен, уйрӑммӑн ӗҫлемелле. Ну, халь ман пек ухмах сахал. Эпӗ вӗт ҫилҫунатпа ыттисемпе тӳлевсӗр, нимсӗр ӗҫленӗ уншӑн. Уншӑн выговор кӑна илнӗ эпӗ. Тантӑшсем, пӗрле ӗҫлекенсем мухтанине илтмен. Виталий Петрович, вӗсем илтмен пулсан сирӗн вӗренекенсем паян кун та сире ырӑпа асӑнса тав тӑваҫҫӗ. Вӑл вара пысӑк хаклав мар-и? Нумай-ҫке ун пеккисем. Пур ун пеккисем. Валерий Туркай кашнинче калать. Эс мана хаяр вӑрҫнӑ, анчах та эс ман вӗрентекенӗм, тет. Раиса Сарпи те каҫару ыйтрӗ. Юхма Мишши мана хирӗҫ ҫырнӑшӑн вӑл вучах хаҫатра ӗҫлетчӗ. Пике журналта ӗҫлетчӗ. Евгений Майков пала, кам Ольга Вишнева Ургаш районӗнчен мамада ирттернӗре кӗрсе тухрӗҫ. Леня Сильвестров ялан шӑркалать. Мӗнле уяв пулать? Шӑнкӑравлать. Тата ыттисем те. Манмаҫҫӗ-ха. Аслӑ шкулсенче вӗрентӳ йӗрки еплерех улшӑнса пыни пирки калаҫма пуҫларӑмӑр та, тӳрех аса килет, паллах, иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче Чӑваш патшалӑх университетӗнче пӗр факультетран, историпе филологи факультетӗнчен, тӳрех виҫӗ факультет пулса тӑчӗ. Ҫав шутран те пирӗншӗн вӑл чи ҫывӑххи, чи палли, чи хакли чӑваш филологийӗпе культурин факультечӗ. Ун чухне эп астӑватӑп, нумай хастар ҫын хӑйӗн сывлӑхне те тен пӗтерчӗ пуль нумай, хавшатрӗ пуль ҫак ҫӗнӗ факультет тӑвас тесе. Шел пулин те, ҫак факультетӑн шӑпи те питӗ вӑрӑмах пулмарӗ, каллех вӑл ҫукка. Ҫак тапхӑра Виталий Петрович паян пӗрле аса илес килет. Вӑл шухӑша малтан Николай Петрович Петров профессор чӗлхеҫӗ аякран илсе килчӗ. Те Софийӑран, те Уфаран. Эпӗ унпа калаҫрӑмӑр та, вӑл мана каларӗ, тавай ҫав ыйтӑва хускататпӑр. Эпӗ хавхаланса кайрӑм. Вара эп ун чухне кафедра заведующийӗ Николай Петрович метод канаш председателӗ, эпир вара пӗлтерӳ патӑмӑр, ыйту хускатрӑмӑр. Вот ҫапла шухӑш пур, сӳтсе яватпӑр. Факультет уҫма вӗт-ха кирлӗ пулнӑ ахӑртнех унта студентсен йышӗ пысӑк пулни те, профессорсен шучӗ кирлӗ пулнӑ пуль. Вӗсем ҫителӗклӗ пулнӑ пирӗн. Ун чухне Петр Александрович Сидоров пулмалла ректор. Вӑл та пире майлӑ пулчӗ, уҫӑлчӗ. Начар ӗҫлерӗ-им? Начар ӗҫлемен. Декана суйлас чухне эпир чи ҫамрӑк, маттур, хуткупӑс лайӑх калать, юрлама ташлама пӗлет, ҫынпа калаҫма пӗлет Геннадий Иванович Воронцова сӗнтӗмӗр. Талантлӑ ача, пултаруллӑ, тӑрӑшакан ача, ну, ӗмӗрӗ кӗске пулчӗ. Факультет халь мӗншӗн пӗтрӗ? Тӗрӗссипе, упраса хӑварасах тесессӗн вырӑнта упраса хӑварма пулатчӗ. Виталий Петрович, эп хам вӗрен чухне те астӑватӑп-ха, сирӗн чи пысӑк тӗпчев ӗҫӗсенчен пӗри вӑрҫӑ ҫулӗчченхи чӑваш калавне тӗпчесе ҫырнӑ пысӑк ӗҫ. Эп пӗлнӗ тӑрӑх, паян кунта студентсене ҫак вӗрентӳ кӗнекипе ӑс параҫҫӗ. Ун чухнехи хаклавсене эпир пӗлетпӗр-ха. Паянхи кун вара чӑваш ҫыравҫисене пӑхас пулсан чи вӑйлӑ калавҫӑ кам-ши вӑл? Асӑнма пулать ятран. Паянхи калавсене эпӗ ытлашшиех вуламастӑп. Мана акӑлчанла чӑваш калавне ҫыракан Петровский тӗлӗнтерет. Эс палатни вулачӗ та молодой коммунист редакторӗнче ӗҫленӗ чухне паллашса эп унпа. Вот вӑл ҫырать те акӑлчанла таҫта та пичетлет, темиҫе континентра пичетлет. Хальхи калавсенчен романсем юлашки вӑхӑтра вуларӑм, тиркесе лармастӑп. Николай Максимовӑн япалисем килӗшрӗҫ. Володя Степановӑнне, Сантусӑнне шӗкӗлчесе тухрӑм, фантазия текенне. Ну, и ту савӑнтӑм. Питӗ кӑткӑс вӑл. Ман пек ват ҫынсем валли мар, но ҫан пек ҫавӑрттарма пултаршӑн савӑнтӑм. Пирӗн литература шайӗ пӗчӗккӗ, айван тесе каламалла мар. Ну, хӑйсен укҫипе халь кашни ҫыракан кӑларать. Ну, кӑларччӑр. Вӑл эрех мар, усал ӗҫ туни мар. Виталий Петрович, эсир аспирантурӑра вӗреннӗ чухне унта сӗннӗ кӗнекесене вуланипе кӑна ҫырлахман эп пӗлнӗ тӑрӑх, калӑпӑр, хӑй вӑхӑтӗнче ун чухне ӗнтӗ чарнӑ пулӗ ҫак хушаматсене асӑнма та Алексей Милли, Мӗтри Юман тата ыттисем ҫырнисене хаваспах мар пулин чухне таҫтан шыраса тупса вуланӑ пуль-ха. Вӑрттӑн япаласем пулӗ-ҫке вӗсем. Паллах. Уншӑн эсир сивӗ сӑмах та илтнӗ, вӑрҫнӑ пуль. Анчах та пурпӗрех вӗсене вулама пӑрахман эсир, ҫак ӗҫе малалла тӑсса пынӑ. Сӑмах кӑна мар, патак, ҫинӗ пайтах. Мӗншӗн-ха мана ун чухне темшӗн юратнӑ? Вӑл вӑрттӑн ху япаласене эпӗ кӗнеке палатинче те, архивсенче те тупса вулаттӑм. Вӗсем ун чухне спецхоранра пулнӑ. Ӑна вулаттарнӑшӑн ӗҫрен кӑларса яма пултарнӑ. Юман калавӗсем, вӗсем шедеврсем, хальхисем те ун пек ҫыраймаҫҫӗ. Пӳлӗхӗмӗрне вулӑр-ха. Ӑна айван ҫын тӳрех ӑнланмасть, лайӑх ӑнлансан тӗлӗнсе каять. Чӗлхи мӗнле? Ман нимле те пӑрахас килмест ӑна. Тӗпчерӗм, пуҫтартӑм. Мана ҫумри юлташсемех сутаҫҫӗ, аякри ҫынсем мар. Кузнецов патне ыйтса кайнӑ Иван Данилович патне. Мана чӗнеҫҫӗ парткома, сӳтсе яваҫҫӗ. Мана чӗнеҫҫӗ обкома, сӳтсе яваҫҫӗ. Ҫав хушӑрах хӳтӗлекенсем те пур. Партком секретарӗ Михаил Васильевич Румянцев, обкомра Петр Александрович Сидоров ректор хӳтӗлерӗ. Вӑл каларӗ, вӑл халь ҫамрӑк-ха, ухмах мар, ӗҫлеме пултарать, эпир ӑна тунта кӗртетпӗр терӗ. Тӑван чӗлхене шкулсенче вӗрентесси пирки сирӗн шухӑша пӗлес килет. Мӗн патне илсе ҫитерӗ вӑл паянхи лару-тӑру? Вӑл шухӑша эп пытарса тӑман. Ӑна ваттисен канашӗнче, ваттисен тӗп канашӗнче темиҫе хут та сӳтсе явнӑ. Ушкӑн шухӑшне пӗрлештерсе Путин йышӑну пӳлӗмне ҫыру та янӑ уҫӑ ҫыру. Вот ун пирки ответ хурав килчӗ, анчах та хуравне вӗсем памаҫҫӗ, вӗсем вӑл лару-тӑрура пӗлмест, кунтисем параҫҫӗ. Сӑмах май, ҫак ҫыру пирки Путин патне ҫырнине эпир илтнӗ-ха пӗрре мар, анчах та пурте тӗрлӗрен калаҫҫӗ. Мӗн ҫырнӑ-ши унта Виталий Петрович? Нивушлӗ пирӗн хамӑрти вырӑнти ертӳҫӗсене тӳре-шарана хурласа е вӑрҫса ҫырнӑ-ши теҫҫӗ? Мӗн ҫинчен ҫырнӑ эсир? Унта уйрӑм ҫынсене вӑрҫса ҫырни ҫук. Михаил Васильевич Игнатьев вӑл хамӑр район ҫынни, ентеш вӑл ентешех. Эп ӑна пӗрре те хирӗҫ сӑмах каламан. Ман юбилей чухне вӑл район пуҫлӑх чухне мана кӗпе тӑхӑнтартнӑ тӗрлӗ кӗпе, а чӑваш йӑлипе кӗпе тӑхӑнтартнӑ ҫын вӑл тӑван пекех шутланать. Эп ӑна асра тытатӑп. Чӑваш чӗлхи ҫав авалхи чӗлхе. Вӑл чӑнах та авалхи чӗлхе. Ӑна халь эпир тӗпчемен-ха. Пирӗн чӗлхе историпе Федотов ӗҫлерӗ те, Егоров пӑртак ӗҫлерӗ. Темшӗн вӗсем халь пӑрахрӗҫ. Унта мӗн чухлӗ пуянлӑх, ун пек чӗлхе пӗрех вилмест. Вилсен те латин чӗлхине вӗреннӗ пек туртса кӑларса тӗпчеме пуҫлаҫҫӗ. Пирӗн мӑнуксем, мӑнуксен ачисем чӑвашла кун пекех лару-тӑру пулсан пӗлекен пулмаҫҫӗ. Анчах та вӗсем пурпӗрех негр та, чукча та, еврей та пулаймаҫҫӗ. Юнӗпе, чунӗпе пурпӗрех хӑйсем эпир вырӑс, эпир акӑлчан тесен те пурпӗрех юлать. Вӑл ҫапла пуль-ха та, анчах та паянхи чӑвашсем хӑйсене хӑйсемех ура хунӑ пекех туйӑнмасть-и? Мӗншӗн тесен чӑвашла калаҫмалла пур ҫӗртрех эпир калӑпӑр, иксӗмӗр тӗл пулатпӑр та икӗ чӑваш вырӑсла калаҫма тӑрӑшатпӑр тата ытти те. Хамӑра хамӑр хӑй вӑхӑтӗнче Пурҫинтыков калавӑн ятне аса илтӗм. Хӑйсене хӑйсем пӗтерес текен сурӑхсем текен калав пурччӗ ун. Тӗрӗсех калатӑн эсӗ. Борис Борисович Чиндуков та тахҫанах пӑшӑрханать. Уроки чувашского 82-мӗш ҫулта ҫырнӑ статья хыҫҫӑн дискусси те пуҫланчӗ. Пӗтӗмӗшле илсен ялти чӑваш халӑхӗ тӑван чӗлхене хирӗҫ мар. Ялти халӑх Тӑван чӗлхене хирӗҫленине эпӗ йышӑнмастӑп. Пирӗн ялта та, е пӗлекен ялсенче те, Йӗпреҫ районӗнче те, Патӑрьел районӗнче ун пек чӑваша эп тӗл пулман. Ман аса килчӗ-ха ҫакнашкал пӗр 90-мӗш ҫулсенче пулса иртнӗ ӗҫ-пуҫ. Ун чухне шӑпах ӗнтӗ тавлашусем пыраҫҫӗ пирӗн чӑваш депутачӗсем. Чӑваш чӗлхи, патшалӑх чӗлхи Култӑр тесе хамӑр республикӑра талпӑнаҫҫӗ, тӑрӑшаҫҫӗ. Унта студентсем те явӑнса кӗрсе карӗҫ. Выҫӑ тытрӗҫ-ҫке правительство ҫурчӗ умӗнче чӑваш чӗлхи патшалӑх чӗлхи пултӑр тесе. Халӗ, паллах, тӗлӗнмелле те, мӗнле-ха тӑван республикӑра, Чӑваш Республикинче патшалӑх чӗлхи, чӑваш чӗлхи пулмалла мар пек. Халӗ ӑна ӑнланма та йывӑр пек, анчах та ун чухне 30 ҫул каялла вӑл питӗ хивре, хирӗҫӳ, хирӗҫтӑру теме те пулать пуль, пулсаччӗ. Вӑл хирӗҫтӑру. Вӑл пысӑк хирӗҫтӑру. Ҫавӑн пекех акци вӑл виҫӗ паттӑр чӑваш Петя Семенов, Вася Дворников, Валерий Туркай выҫӑ тытни. Валерий вӑл енчен маттур пулчӗ. Чакмарӗ каялла, хӑрамарӗ каялла. Чӑвашра ун пекки сахал. Хальхи саманара ӗлӗкхи пек ним ниҫта нимле тӗрӗс тӑвайман чухне тӑшман килкартине кайса ҫакӑнма. Юрамасть хальхи саманара. Халь ҫапах та вӑл вӑхӑт мар. Халӗ мӗнле те пулсан тӗрӗслӗх ҫинчен калама пулать. Пирӗн паян чӑвашсен авалхи ӗлӗкхи тӗнне чӗртсе тӑратас текенсем сахал мар. Тен, вӗсен йышӗ пысӑкланса та пырать пуль теме пулать, мӗншӗн тесен унта та кунта куратпӑр эпир хӑш-пӗр вырӑнсенче, калӑпӑр, мӑчавӑрсем ҫакнашкал ят илсе ӗҫ-пуҫ йӑла-йӗрке тӑвасси. Ҫапах та 100 ҫул каялла, 150 ҫул каялла пирӗн ӑс-тӑнран, пуҫран, чунран тухма пуҫланӑ йӑла-йӗркене паян чӗртсе тӑратма пулать-ши ӑна чӑн чӑваш тӗнне? Кирлех-ши вӑл? Кун пирки нумай каланӑ, ҫырнӑ. Ахаль чирлӗ пуҫпа Религиоведени вак журналӗ вӑл Благовещенскра тухать Амур облаҫӗнче, Российӑра пӗрре вӑл, урӑх журнал ҫук ун пекки. Ҫавӑнта статья кӑлартӑм. Чувашская религия и ее влияние на интеллект народа. Наеб наука статьи тетӗп. Лайӑх статья вӑл, хама килӗшет. Редколлегине те килӗшнӗ. Чӗртме ӑна эпир иксӗмӗр темле тапаҫлансан та чӗртме те таптаса лартма та пултараймасть. Вӑл унтан килмест. Ҫынсен чунӗнче ҫав ӗненӳ пур-тӑк-и, вӑл упранать. Ӑна кусарпа хырса пӑрахаймастӑн. Эпӗ хам чӑваш тӗнне культурӑн питӗ пысӑк сийӗ тесе шутлатӑп. Унта философи, пурнӑҫ йӗрки мӗнле пурӑнмалли ҫинчен вӗрентни. Чӑваш халӑхӗ тӗн фанатикӗ мар. Эп тӗлӗнетӗп, ытти тӗнсем хӗрарӑма пӗрремӗш вырӑна лартмасть, хисеплемест. Чӑваш йӑли-йӗркипе ертсе пыракан хыҫҫӑн юнашар хӗрарӑм тӑрать. Ама турӑпа пурнӑҫ кӗллине хӗрарӑм калать. Вӑл мусульман тӗнӗнче ҫук, христианствора та ҫук. Пил паракан та арҫынпа хӗрарӑм. Пил паракансем те хӗрарӑмпа арҫын. Эпӗ уншӑн савӑнатӑп. Пирӗн пурнӑҫ тӗрӗссипе ҫавӑн чухлӗ йывӑрлӑх вырӑнӗнче хӗрарӑм хулпуҫҫи ҫинче тытӑнса юлнӑ. Эпир халь чӑваш хӗрарӑмне тивӗҫлипе хак паман-ха. Халь юлашки вӑхӑтра кӑна пӗр 10 ҫул мала мар чӑваш хӗрачисем йӑкӑльялланма пуҫларӗҫ. Унччен вӗсем тӗлӗнмелле сӑпайлӑ, тирпейлӗ, чӑн-чӑн идеал хӗрачасемччӗ. Эп шутлап вӗсем халь виличчен те пӑсӑлмаҫҫӗ пуль тесе. Но вӗсен ачисем, мӑнукӗсем мӗнле пулаҫҫӗ вӗсем? Паҫӑрах каларӑм ӗнтӗ вӗсем. Вӗсем ӗнтӗ тӗнче, космос, уҫлӑх ачисем пула пуҫларӗҫ. Лайӑх-и вӑл, лайӑх мар-и? Унта лайӑх енӗ те пур, тӗнчене тухни лайӑх. Анчах тӗнче чир-чӗрне, йӑх-яхне хӑйсене илни вӑл сиенлӗ. Эсир пурнӑҫра пӗрре мар ҫакнашкал хивре каланипе сӑмаха патак та ҫинпе тивнӗ сирӗн. Ҫавна шута илсе кулянмастӑр-и? Тен, ҫемҫерех пулмалла пулнӑ та ытларах ӗҫ тума пултарнӑ пуль сире, ирӗкне ытларах панӑ пулӗччӗ ӗҫ тумашкӑн. Эпӗ хам пурӑнса ирттернӗ пурнӑҫа тиркеместӗп, ахаль пурӑннӑ тесе шутламастӑп. Йывӑр-и вӑл, манран кӑна килмен, ман анчах мар вӑл, ман ӑрури ачасем пурте чӑтнӑ. Ҫамрӑк чухне ҫар ҫынни пулма ӗмӗтленнӗ тет. Хӑвӑра пакунлӑ ҫын пек туятӑр эсир паян? Генерал пек, полковник пек пӗлместӗп. Мана пичче курма килчӗ те аманнӑ хыҫҫӑн сывалма киле янӑ. Мана Суворов училищине ярасшӑнччӗ. Эпӗ кӗлеткепен катӑк мар. Вӑл парнеленӗ пиҫиххине командир пек ҫакса ҫӳреттӗм. Вӑрҫӑла выляттӑмӑр та яланах командир пулаттӑм. Ҫавна курнӑ ӗнтӗ, давай сана Суворовский учитель таврӑнпе. А килте пурнӑҫ йывӑр, тӑхӑнмалли ҫук, ҫимҫе ҫимелли ҫук. Анчах та кайман пур пӗрех. Анне шит те кайла чакмарӗ. Эсир пур тӑвансем те. Салтакра пулни ҫитет, пӗрне хӑварӑр. Тӗнче касса ҫӳремелле мар, килтех пулмалла ҫын. Вот. Ҫапла. Виталий Петрович, сирӗн шывра путакана ҫӑлнӑшӑн медаль пур теҫҫӗ. Хӑҫан панӑ, ӑҫта панӑ, мӗншӗн панӑ ӑна? Атӑл хӗррине тухрӑмӑр та пӗр кайнине курмашкӑн. Хакас ачи, Тува ачи кунта аспирантурӑра вӗренеҫҫӗ. Герман Шелтухин. Пӑхап та темскер шурӑ япала. Эп калап, такам путать. Тува ачи, красавчак. Вӑл тет, пирӗн тет, юхан шыв кайнӑ чухне тутӑр пӑрахаҫҫӗ тет. Сирӗн те пулать тет. Ҫук теп, пӑхрӗҫ чӑнах хӗрачи, ну, ҫын. Вара эсир? Пыншака хывса пӑрахрӑм та, калап-ха, ман кӗсьере парбилет пур, аслӑран ҫухалтӑр теп. Хальхи пек асап, сикрӗм. Эп шывран хӑрамастӑп, эп Атӑл урлӑ ишсе каҫса курнӑ. Хамӑр ялта икӗ хутчен ачасене туртса кӑларнӑ. Тытрӑм та, халь астумас, малтан ҫӳҫӗнчен тытрӑм та, ҫӳҫӗнчен йывӑр пуҫа пултӑм. Вара айккинчен тытрӑм та, вара тӗксе пыратӑп. Ишет, хӑй те ӑнланса илчӗ, ҫыраналла. Ҫыран хӗрне ҫитсе тухаймастпӑр. Таҫтан вара пиҫиххисене салтнӑ, пиҫиххине пачӗ, хӗрачине ӑнлантартӑм, тыт та хӑвна ху хӑтармасан эпир хӑтараймастпӑр. Вара давай туртӑр пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. Эпир ҫав вӑхӑтра тӗртсе ятӑмӑр ярапӑна. Вара туртса илчӗ. Хам аяла кайса шыва анса кайрӑм. Кӑшкӑртӑм-и е Желтухин хӑй тӑна кӗнӗ-ши? Пычӗ те капла выртса патак пачӗ, вара тытса вара тытӑнса тӑтӑм, вара лешсем чупса килчӗҫ те. Вара ӗҫ-пуҫ телейлӗ вӗҫленчӗ. Вӑл медаль те шута кӗрет. Кайран пенсие тухнӑ чухне шыва путакансен ҫӑлтӑр медаль льгота пачӗ. Виталий Петрович, сирӗн ялта пӗчӗк Сӗнтӗрте чи паллӑ вырӑс ҫыравҫисем пулнӑ Александр Пушкин тата Лев Толстой. Тӗрӗсех-и? Ҫапла вӗт? Тен, ҫак пулӑмсем те витӗм кӳнӗ пуль сире ҫакнашкал литература ӗҫне ҫывӑх пулмашкӑн? Вӑл унтан килмест ӗнтӗ. Ялӗ чӑнах та пуян ял пулнӑ, интереслӗ ял, вулӑс центрӗ пулнӑ, но вӑл тӗппи ҫунса кайнӑ хыҫҫӑн ялта япӑхланнӑ. Сирӗн икӗ хӗрача. Пӗри Эрбина, вӑл ӗнтӗ литературӑра, журналистикӑра, ӑслӑлӑх ӗҫӗнче паллӑ ҫын. Вӑл ҫырнӑ статьясене нумайӑшӗ пирӗн куракансен те тен вуланӑ пуль. Тепри вара вӑл та чӑвашла ятлӑ. Тепри Ульчана вӑл, унӑн пирӗн аякри арӑмӗнчен тӑвансем тушӑ Ульчана ятлӑ, ун ячӗпе патӑмӑр. Вӑл математик, вӑл технарь, вӑл поэзие ӑнланмасть. Эпир тепӗр чухне, эпир тепӗр чухне мар, хамӑн хӗрачапа ҫырнӑ япаласене вӑл йышӑнмасть. Ачана чӑвашла ят пани ӑна чӑваш пулса ҫитӗнме пулӑшать-и вӑл? Паллах. Вӗсем иккӗшӗ те малтанлӑха манпа килӗшместчӗҫ. Ахаль вӗсем хирӗҫ мар. Вӑл ятла ҫыннӑн ячӗ пӗр пек пулмалла мар. Халӑхӑмӑра вара, тӑван халӑхӑмӑра мӗн суннӑ, мӗн сӗннӗ пулӑттӑрччӗ ҫывӑх вӑхӑтра? Халӑхӑн хӑйне хӑй ӑнланни кирлӗ. Вӑл ӑс-хакӑл шайӗнче. Ферма пахча шайӗнче мар, ҫав шая пирӗн хӑпармалла. Самосознание текенни кам эпир? Мӗн тивӗҫ пирӗн ҫак тӗнчере? Эпир Ухсай каларӗ ҫиме те сысма кӑна килнӗ-и е ытти халӑхсем хушшинче тан кӗрешме, ӗҫлеме, пурӑнма килни, ҫавла ӑнланса килни, ӑнланни килнӗ. Ку вӑл тӑшманлӑх мар, ятламалли сӑмах мар, анчах ҫавӑншӑн пирӗн интеллигенцин, вӗреннӗ ҫынсен ӗҫлемелле. Хальлӗхе чӑваш халӑхӗн намӑс хӑми ҫине ҫакмалли ҫыннисем, интеллигенци ҫыннисем, вӗсем писательсем хушшинче те, чӗлхеҫӗсем хушшинче те, тӗпчевҫӗсем хушшинче те, художниксем хушшинче сахалрах, но унта та пур. Аякра тӑшман шырама кирлӗ мар, пирӗн ҫине никам та тутар-монгол ҫарӗ пек халь килмеҫҫӗ, шалтан тасалмалла. Эп кӑна ытла хӗрсе каларӑм. Эсӗ касса пӑрахатӑн пуль-ха. Ну, сана калани те вӑл маншӑн. Пӑртак тӳрӗ калани. Тавтапуҫ, Виталий Петрович, пирӗн паянхи тӗлпулушӑн, ӑшпиллӗ тата тепӗр чухне хивре те калаҫушӑн. Манна тав тумалли кӑна юлать. Сан урлӑ эпӗ пӗтӗм ҫӳлҫунатҫӑсене тав тӑватӑп, чӑваш вӗрентекенӗсене, ну, итлекенсене пурне те. Сывлӑх пултӑр, Виталий Петрович, тепре тӗл пуличчен. Тӑнӑҫлӑ пулӑр. Эпӗ те сире тав тӑватӑп, хаклӑ куракансем, ҫак вӑхӑта пирӗнпе пӗрле ирттернӗшӗн. Тепре тӗл пуличчен аван пурӑнӑр.